Mir kucken elo direkt an d'Kiche, well do deet sech villes. Et ass schonn Opreegung zanter natierlech eng Auer, hallwer 11, wou mer de Concours lancéiert huet. Dir kritt och elo d'Zäit ageblent, déi nach bleift. An ech froen emol d'Diane an d'Jennifer, wéi et da mam Haaptplat ass. D'Entrée ass jo schonn eraus an dir kënnt eis da vläicht och eppes zielen, wéi eng Wäiner, do kennt sech eng Damm, hu mer elo grad héieren, ganz gutt aus, bei déi eenzel Platen am beschte passen. Mir sinn souwäit prett beim Haaptplan. Ech denken, mir schaffen als éischt mam Wäin fir d'Entrée an da kënne mir ufänke mat dresséieren. Rote Beete-Suppe mit den Gurken. Da habe ich jetzt von Domaine 64 ein Pinot Blanc ausgesucht. Der ist vom 21er Jahrgang. Der ist schön knackig rund, hat eine kleine Säure, gewisse Säure, aber auch ähm, nur 3 Gramm Restzucker. Passt super mit der rote Beetesuppe zusammen. Domaine 64 ist in Remerschen zu finden. Die haben 2021 angefangen, Tun und Michi. Und das ist ein super Wein für die rote Beete. Und für den Forellen-Tatar mit dem Meerrettich habe ich jetzt mal ein Pinot Blanc auch wieder, 23er Jahrgang von Schumacher Lethal. Die sind in Wormeldange und der hat etwas ein bisschen mehr Säure, aber auch 5 Gramm Restzucker, also ein bisschen mehr Zucker, passt aber super mit dem Meerrettich zusammen, dass es einfach der Meerrettich mit der Säure ähm, nicht wegnimmt. Und das denke ich für eine Vorspeise ist ein super Food and Wine Pairing von unseren luxemburgischen Winzern. Jo, ech kréie soss keng Informatiounen. Diane, Jennifer, maacht emol e bësselche Pub fir är jeeweileg Kandidaten. Wat sinn se am Gaang ze maachen? Mir sinn e bëssi elo am gaangen virzebereeden hei. Bei eis gëtt et e Filet de boeuf mat enger Sauce échalote montée au beurre, well et muss een e bëssi un d'Bikinisfigur denken, mee net hei beim Guy. An da gëtt et eng Pomme fondante, déi ass dann och erëm gutt am Botter geschwenkt. A mir hunn aus Garniture eng Aprikos an nei kleng kleng Ënnecher. Voilà. An dann aus klengen Topping huet de Guy hei nach fir d'Genéisser e Moelle de boeuf organiséiert. An dat gëtt esou aus klengen Topping drop gemeet. Sou, wéi gesäit da bei iech, Jennifer? Kënnt Dir do mathalen? Ech menge jo. De Jean-Christophe huet sech heihanne e bëssi verstoppt, e bësse fir dass der net direkt gesitt, wat mer hei zerwéieren. Säin Plat ass vegetaresch, mat roude Bounen, ganz vill Lëtzebuerger Geméis, glaséierte Muerten, enger Zooss, frëschem Rucola an net ze vergiessen deng Aubergine. Voilà, net dass mer deen am Frigo vergiessen. Voilà, an nach Zwiwwelen am Routwäin. Hei gesitt der se vläit e wéineg um Teller. A mir fänke lo mat dresséieren an dann kucke mer mol ween d'Nues vir huet. Ech mengen d'Jury ass scho ganz gespaant doënnen an Camille du wahrscheinlech och.